Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmè nvmchvng ma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèníò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Yesu Kristuò mòngkà svng táò we ínìgø mvkv́m we dang svng tá lú nì we íe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 31 ciq kèní 47 ciq vdóng Yesu dang shvkse wáshìrì. Yalòng mòngkà taq shvkse wáshì we dang svng gø yv́ng lúnshì we íe. Shvkse wáshìe wa we nø vsvng tiq gǿò shø̀nkà jàng laq yà rì svng jò we nvng mvjò we rì svng vtoa we tvrà tiq lòng íe. Wedø mvjò we ínìgø mvjò we tvrà ku shvkse wáshì we nvng døngman we ínìgø dìng we døngman we tvrà ku shvkse wáshì we tvrà íe. Wedøni kàngpè gvray taqkèní gø lòngzà pè svng dvzá rò nø shvkse wáā ráshà we íe. Wedø Yesu Kristuò vzv̀ng kaq tuq ráì we dvzv́r pè Yohan Baptista tìløp Yohan taqkèní gø Yesu Kristu dang shvkse wáshìā rá we íe. Inìgø Yesu Kristuò shvkse kv́mshì we tvrà nø téwa døngman ngàng døng ráì we tvrà íe. Wervt nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø gvrayò angcǿ angcèrì íshà we dang nv̀nggøp kà kèní gø chapdap bv̀nlì taqkèní gø shvla we bv̀nlì rì wá dvzaqshàì we taqsórí shvkse wáshìlv́m wàí wa nø dèníò mòngkà taqkèní nøngmaq shvngbe svng jèdø mì we íe. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m kà svng oqà. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli hàrì, nø shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tāshìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchv̀ng maq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni cv̀mré rì nvng cing we shv̀ngkà taq nø lvngàré zet we vsvng tiq gǿ í lúnlv́m dang. Dèni nø lvngàré tiq gǿ té lú ngì dvgvp lvngàré zet we vsvng tiq gǿ í lúnlv́m dvpvt hang cø̀mla video rì taqkèní kadø shvngøt dvtúò we dang svng dvtit tvlelv́m íe. Hang cø̀mla video rì svng nø shaqré shaqtvng cv̀mré gǿ vrv̀m yv̀ng we íe. Vdèí shùng we zvtlv́n rì svng rvcv̄ngshì nø yv̀ng we taqkèní lvngàré rì té yv̀ng we íe. Vkvt dø hang cø̀mla video yv̀ng we nø vshø̀m vbì pungwà nǿngrvm í we cv̀mré rì dvpvt kadø message taqkèní paqzí zí mvyǿ èma. Lvngàré tiq gǿò vgo mvcì vdòng taqkèní mvzøngshìlv́m høq kadø shvngøt mvyǿ we í ma. Lvngàré tiq gǿ zet we í lúnlv́m nø angpè ní angmè té vchvk we íe. Té mvlòng nø angpèí kadø shvngøt nò wedø tiqdvchá bǿnsha we íe. Wedø í rvt mvdǿng mvdaq shvngøt rà we nø angpè angmè níò dø̀ngjá nv̀n íe. Boys will be boys. Nvngàré tiq gǿ nø nvngàré tiq gǿ dø v́l rà we. Angmèí shøqò we nø nvngàré í rvt té lóngì ínìgø lvngàré tiq gǿ dø í rà we íe. Wervtnø cv̀mwe rvtø̀ taqkèní action video hang cø̀mla rì svng yv́ng dvzv́r ràe. Cartoon, James Bond video hang cø̀mla rì, male hero nv̀nggùn vl we lvngàré tiq gǿ dvtv̄n we action video cø̀mla rì, Star Wars dø í we video hang cø̀mla, dàlv́m dø í we paqzí vdè rìí dvtv̄n we video hang cø̀mla rì svng wedø yv́ng dvzv́lò we í nìnø vshø̀m vbì pungwà nǿng í we cv̀mré rì í nø angmaqí yv̀ngò wedø ni tiqdvchá cánshì lung we íe. Wervt quality movie zìdvng vl we video hang cø̀mla rì svng rvcv̀ngò nø yv́ng dvzv́l we í nìnø màshvla ma. Gvzà mvdaq we shvre nìngkìng rì svng yv̀ngò we í nìnø boy power vl lunge. Wedø í we yv̀ng bǿà rvt kadø í we bànchvt rì vhǿmø we ínìgø kadø wàlv́m vdè nø vdè kadø vgv́mshìlv́m nøt rì svng dvdvm lúnlv́m wa íe. Lvngàré tiq gǿ wa we nø vdèí shòngò wedø rvcv̀ngshìlv́m angpè maqí tvrà dvtv̄n ràe. Wedø í nø wa vdè nø vdè kàciq rvt lúnò nø lvngàré shvlá zet we í lunge. Angpè maq gø cv̀mré rìò mv́rdv̀m taq model shvla wedø v́l dvtv̄nlv́m nø vchvk we íe. Angpè ní angmè dvhø̀ taq mòngzø̀l we màvl nø vzi vrùng wakà vzvtshì weí vshvt nø vdèò angcè vzv̀ng taq màshvla we nø mvlut vrù ra we v́m aqlv́m pv̀n aq nø yv́ng màvnvp dø gvláshì we svng yv̀ng bǿà cv̀mré rì nø tiqni tiqrvtø̀ taq wedø í long we í rvt cv̀mré rì mv́rdv̀m gvzá vyáshìlv́m wàì. Cv̀mré rìò angpè tiq gǿ nø lvngàré zet we í rvt mvgvm màshvla we rì kaq svng mvzø̀m nø shvraq mvchaq vhǿm dvzv́l we màvl vdèò chø̀mmè nvng cv̀mré rìí kv́m vrv̄m wedø vsvng í gø kv́m vrv̄m nø lvngàré shvlá zet we í ràe. Yalòng màng nø vdèò cv̀mré rì dvpvt model shvla dø v́l dvtv̄n we íe. Wedøni tiqdvchá gvray mv́ldv̀m taq gø vnvp we íe. Gvrayí shùng we bv̀nlì taq cv̀n we gø íe. Video hang cø̀mla rì wa we nø cv̀mré rì nøt lúm we tiqdvng íe. Wervtnø quality movie rì rvcv̀ngò nø yv́ng dvzv́l we nø vshø̀m vbì pungwà nǿng mvrim kèní mèpvng vsvk té lóngì dvgvp vdè nø vdè tvrà dang taq kadø wàlv́m vgámlv́m rì svng dvdvm rǿnlv́m v̄le. Dvgá vsvng rì svng dvbvng shálv́m nvng dvgá vsvng rì mvdv̀m té shvla vhánglv́m dvpvt dvshvt we íe. Shvngkà ètāshìnøng we pèmè vnvm chvngmaq gǿrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Vní pvnrvm dvzøk màshø kang gvray svng kvmnøt døngí dø èrøtnøng rvt dø angí èzí daqe. Angte cø̀mshìlv́m nø angí shø̀nrì dèní høshà shèmànàì we rø mvdø̀mshì. Wervt rvcv́ng cèrì shvngbe Gvray jejú lúni rvt nø ang dvgùng svng shvri ngì nø zàywà wàí. Ang jejú rvt kàngpè dv̀ng taq cø̀mshìlv́m nø angí shø̀nrì dèní høshà shèmànàì we rø mvdø̀mshì. Pv̀nni pv̀nrvm dvcøp màshø kàng Gvray svng kv̀mnøt dø mì tø̄ èrø̀nøng rvt gø angí èzí daqe. Ang jejú rvt kàngpè dv̀ng taq cø̀mshìlv́m nø angí shø̀nrì dèní høshà shèmànàì we rø mvdø̀mshì. Wervt rvcv́ng cèrì shvngbe Gvray jejú lúni rvt nø ang dvgùng svng shvri ngì nø zàywà wàí. Ang jejú rvt kàngpè dv̀ng taq cø̀mshìlv́m nø angí shø̀nrì dèní høshà shèmànàì we rø mvdø̀mshì. Kvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Svng pà mvrà dèni tā lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Benedict Svrado shànshér vsvng e. Saint Benedict nø Anglo-Saxon dvcì taqkèní dvgùng vl we tiq gø í yà ngì nø angò cv̀m lvpat taq koqkv́m kó taq vl yà ngì we gø íe. AD 653 nǿng taq Saint Wilfrid nvng Roma svng di nø vrì yà ngà. Weyv́ng kèní lo ráì we kvt Northumbria taq Roma tvrá svng lv́nglv́m vjøn yà ngà. Celtito tvrá svng lv́ngshì we tvrà svng mvshóng wv́mshì lú ngì. Wemèpvng 12 nǿng vl vlē bǿì we kvt Roma svng vrá tiqkvt vtv́ngá mì mèpvng nø gǿ wa Benedict shvrúngshú mvdò svng gong yà ngì nø Lorin myuq taq 3 nǿng døp rúng yà ngì. Saint Benedict nø Canterbury taq vl we Saint Peter shvrúngshú zùng ò shølshú vgo tiq gø bø̀n ráì we íe. AD 675 nǿng tuq ráì we kvt wemo taqø shvrúngshú zùng tiq lòng svng vrá vrvng yà ngà. We shvrúngshú zùng shvrà svng nø bri gv̀mzø̀ koqkv́m pèí vlu zíò we shvrà tiq shvrà íe. 7 nǿng vlē ráì we kvt Saint Paul zùng taq vrá rúng vdu yà ngì. Saint Benedict nø pungwà boq wa boq Roma svng di nø shvrúngshú zùng dvpvt rà we kàrurì svng lù yà ngà. Roma taqø vl we dvgvp shø̀ngni zì paqzí svng gø cv̄nshì yà ngì we íe. Angò vbat taq England móng-ø nv̀mlat longí vrv̄ngshì nø jv̀mna bv́ngkà rvmø̄ we noqngø̀m tø̀ngnø svng rvmø̄ svra taqkèní nv̀mlat vrv̄ng ráà we íe. Saint Benedict nø 697 nǿng January 12 ni wemú shvrúngshú zùng taqni lvpat be yà ngì. Ang taqkèní vrv̄ng ráà we shvrúngshú zùngrì nø 200 nǿng døp gvzà bø̀ngshv̀ng ráì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkúnzàywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. shvngkà tánøng we vpǿ we vnvmchvng rì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnnøng.